Lowri Havard dwi a dwi'n astudio cwrs MA3 ymchwil ar hyn o bryd. Dwi eisiau si Prifysgol Abertawe ar ôl dod yma ar diwrnod agored. Ond dwi'n meddwl bod diwrnod agored, maen nhw'n galw fo diwrnod derbyn neu rhywbeth, oedd ar ôl I fi gael yn erbyn ar ôl gwneud cais. A, wel, yn un peth, oedd yr campws yn gampws gwych a reit wrth y wyl lan y môr ac oedd hwnna wir yn apelio. Ond oedd na frwdfrydedd efo'r staff, oedd wir yn apelio ato fi, oedd pawb nes I gwrdd yn gyfeillgar iawn. Gyda chi jyst gallu gweld bod nhw'n frwd iawn yn ei gwaith a o'n i'n gwybod bod fi eisiau bod yn rhan o hynny. Ges I brofiad mor dda yma pan o'n i'n Myfyrwraig Ôl-raddedig bod fi wedi penderfynu aros. Yn Nhrydydd flwyddyn ges I gyfle I wneud traethawd estynedig a nes I wir gael blas ar wneud hynny a penderfynu bod fi eisiau parhau efo rhyw fath o waith ymchwil. Felly dyna pam dwi eisiau wneud ymchwil a o'n I eisiau aros yma yn bendant. Dwi'n meddwl bod y gefnogaeth sy'n yr adran yn wych. Mae'r gefnogaeth academaidd, addysgiadol yn wych, mae'r arbenigedd dwi angen, yr union arbenigedd yna yn yr adran, ond hefyd mae'r gefnogaeth fugeiliol sy'n yma hefyd yn beth pwysig iawn I fi. Dwi'n teimlo bod pobl wir yna I fi be bynnag dwi angen a jyst isio'n annog I a myfyrwyr eraill, hynna jyst yn beth anhygoel o braf I gael. Ges I fynd I ddosbarth cyngeneddu efo'r Prifysgol yn Caradog. Ges I fynd I Tafwyl yn Caerdydd efo aelodau o staff a myfyrwyr eraill yn yr adran sy'n barddoni I darllen barddoniaeth. Dwi wedi, wel, jyst yn amser yn y Brifysgol, ges I gyfle I weithio fel cyfieithydd I undeb myfyrwyr. Pob math o bethau, dwi'n siŵr bod y llwyth o bethau eraill, ond mae hynna'n sefyll allan. Lle testyn yng ngwaith ymchwil I ydy y bardd Gwyn Thomas. Nes I yn rhedeg estynedig ar Gwyn Thomas. Fi oedd o farw yn ystod yn ail flwyddyn, a felly oedd na nifer o dingedau yn y blaen iddo fo ar y pryd o'n i'n ei clywed nhw. A ges i'n haro gan y ffaith, oedd yn academydd mor disglair ac eto oedd o'n credu dylai barddoniaeth fod atgyrraedd pawb ac yn ddealladwy a oedd o'n herio fatha'r sefydliad Cymreig er bod o'i hun yn rhan o'r sefydliad Cymreig a oedd yr holl berthynas yna'n wir yn apelio ata I a wrth wneud y traethawd estynedig nes I weld bod yna feisydd eraill o'n eisiau ymchwilio iddyn nhw ymhellach yn ei waith. So ni'n sicr yn argymell yr adran. Dwi'n meddwl bod fi wedi deud yn barod, dwi'n meddwl mai ar awyrgylch ydy'r prif beth. Mae'n adran gartrefol iawn, lle ydych chi wir yn teimlo fel rhan o deulu, mae yna nifer o weithgareddau cymdeithasol sy'n dod y pobl at ei gilydd, a mae jyst yn lle braf I fod yn gweithio.